Uche, wẹ ne u do gha rrie owa, ne u ya gha erha mwẹ. Yẹn ọkpa ẹre ọ rhie igue vbe odọ, ẹ miẹn ne ọ le nẹ, ẹ miẹn ne ọ tọn nẹ. Uyẹn ya fi egbe ikpolo, yẹn ọkpa ẹre ọ ghi rre ya. Eo, Emeri, wẹ vbe tọ na gbe vbọ? Ah, ah. I do gha rrie igue. Ah, orinmwẹ. Vbe a ghi mu ye igue rhie iran mu, ne I ma miẹn vbe ẹre Ẹdo ne ọ ba ye mẹ ye na. Ghẹ Emeri, Ẹdo ne uwa ye na, ọ vba fun mwẹ egbe rre. I rrie igue mwẹ. Wa gha ẹe, u wu yo, u to ghe, u ye ẹre. Ao, erha imẹ ọkpa wẹ ghi wẹ ne ọ gha rrie igue vbe odọ ra? Ne irẹn ọkpa gha ye ugbo, a gha rhe miẹn vbe u ka ye nene ugbo. Iye ẹghẹ gu mwẹ khama wẹ, ẹdẹ gha wa gbe vbe akhuẹ, emwi wẹ ya fẹfẹ ne ọ ghi wa rre owa na, u wa rre ya fẹfẹfẹ. U rre ya ẹkpọnọ ugbo erha mwẹ gha rrie igue. Uwẹ ma na ghi ye igue, mẹ a kpa gha rrie igue ne I ya talọ ma erha mwẹ. Emeri, omiẹn mẹ na ya fẹ ne ọ vba rre Ẹdo dian na, ẹ wo mẹ si a re gha rrie igue. I rrie igue, I rre Ẹdo mwa. Vbọ khin yi? Vbọ sunu yi? Mary, what is the problem? Ọni iye mwẹ nọ. Ẹhẹn. Eh? Vbe iye a ghi kha hẹ? Ọni ọ wẹ irẹn yo. Then you leave her alone. Oh my God. I said you should leave her alone. Eo, e Patrick, u gha ma imẹ. Mẹ yọ je. Ghẹ, ne ọ gha wẹ, mẹ rhie Patrick, Patrick mẹ rhie ọma vbenian na. I ma rhie ọgua iwinna. Eo, I ma rhie uyinmwẹ ma Patrick. Ghẹ, Patrick, ne ọ gha wẹ ne uwẹ su emwi, ibata Jihova gha khia. Erha imẹ ye ne imẹ na wẹ ekhọe, ne ọ wẹ ne I su emwi re. Iye Osanobua mwẹ, ọ gha rhie yọ rre. Iye ẹmwata, iye ẹmwata, iye vbe uwẹ ayọ na kha iye, eh? Iya. Uwẹ ọmwa ne ọ wẹ ne u ghẹ su emwi, emwa na wẹ khian na su emwi ra? I na erhunmwu ne orhuọn mwẹ na na ne egbe mwẹ. Iye ọma, ne ọ ghẹ a sẹ ẹtua. Ọ ma imẹ, ọ sẹgẹ nẹ, ọ te iran tua khian. Ọni gia rrie owa, gia rrie owa. Irẹn emwi ne iran ru, irẹn emwi ne iran ru. Erriọ ya ya sunu, baba ne u la owowo ne u ya bọ mwẹ. Ẹ i mwẹ mwẹ baba, obọ iye mwẹ ẹre ọ gha ye, la owowo ne u la baba, baba la owowo ya bọ mwẹ. Ovbi mwẹ, ovbi mwẹ o, akpawẹ uwẹ mwẹ o, te u gha rhie uyi mwẹ mẹ. Ovbi mwẹ, ovbi mwẹ o, akpawẹ uwẹ mwẹ o, te u gha rhie uyi mwẹ mẹ. Baba lahọ, baba lahọ owo. Baba lahọ, baba ghi mwẹ emwi kue, baba lahọ owo te I rinmwian wẹ. Baba, ẹ i mwẹ mwẹ, baba ne u lahọ owo ne u ye obọ ru ekhọe, baba. Baba lahọ. Baba lahọ owo, baba lahọ, baba lahọ. Ọma, ovbi mwẹ, ẹ ghi viẹ, ẹ ghi viẹ, ẹ ghi viẹ. Ọkpa vbọ, owa eso owa, u gu khama iyuẹ wẹ ne ọ gha die owa, ighe ọ tuẹ sẹ, wẹ emwi ne I khare. Owa ghẹ iwinna ye, wa ma ghe o, iwinna rre ugbo, owa ma gbe ọmwa, igho ere ghi sẹtin. gha mudia ne ọmwa o, emwi rhọkpa i lọghọ ọmwa owa. Owa, ẹ iwinna ye. Wa ma re iwinna rre ugbo. Owa ma gbọ ọmwa, igho ẹre ghi sẹ ẹtin. Owa iwinna ye o, iwinna rre ugbo. Owa, owa na karriọ miẹn, owa ne eghian ye o, owa ni khui iwu ye. Owa, owa ni gbọvo ye, owa gha gbe nẹ o, ọ ghi mu ne emu go owa. Owa, ẹ iwinna ye. Ẹ nọ. Wa ma re iwinna rre ugbo. Owa ma gbọ ọmwa, igho ẹre ghi sẹ ẹtin. Owa iwinna ye o, iwinna rre ugbo. Owa, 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 owa ke ye okhuo rre o, owa rhuan ke mu ọmwa kpa. Owa, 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 Ọsala ogie owa ye rẹn ne ima owa. Owa, ẹ iwinna ye. Wa ma re iwinna rre ugbo. Owa ma gbọ ọmwa, igho ẹre ghi sẹ ẹtin. Owa iwinna ye o, iwinna rre ugbo. Owa, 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 owa ke ye okhuo rre o, owa rhuan ke mu ọmwa kpa. Owa, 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 Ọsala ogie owa ye rẹn ne ima isẹ. Owa, ẹ iwinna ye. Wa ma re iwinna rre ugbo. Owa ma gbọ ọmwa, igho ẹre ghi sẹ ẹtin. Owa iwinna ye o, iwinna rre ugbo. Kọe, Lavbieze. Emwi mwẹ, uvbi ẹre. Ẹye. Iye ye igue vbe odọ, ya miẹn erha mwẹ, ọ wẹ ne I tama ruẹ ne u gha die owa. Ẹmwata. Ọbokhian mwẹ, kọ erha vbo? Edegbe rhan ẹn? Ẹn, egbe wa rhan ẹn. U ma dẹlẹ vbe igie ẹvbo khian? I vbe dẹgiẹ. Wẹ sẹ. U ma wa rhie okhuo lele? Iye, vbene a khu emwi yi, oko mwẹ, te uwẹ do khu imẹ ye owa ọdọ rre a? Hey! Ẹ oye, ọni imẹ kpa so, ne imẹ kpa ye owa ọdọ na rre uwẹ. Ẹ o, Emeyi, a do owa ọdọ kan wẹ, vbe emwi ne u gha rrie, vbe ọ ghi mẹ, egbe vbe ọkhọ emwa na zẹ, I vbe eke ne I rrie, I vbe adesiẹn, Iyekẹzi. Iye, ye, ẹ o, iye wa gha ẹ, uwu kpa, iye wa kpa, gu mwẹ khama wẹ, u le ọvbokhan ya yi sotiẹn, ivbabọ ya kẹre. Emeyi, wa do ghe ọmọ yan da ye o, ọmọ ghi ye ẹdẹ ne I ya biẹ ọe, ghẹ Emeyi, gu mwẹ tama wẹ, a deghẹ u na ru mwẹ, I ghẹ fi obọ yua aro vberri, ọ la vbe ke ladian. I ra tama ruẹ wẹ, u fi obọ, u vbe yan kan, wa de ẹtin. Iye ọma, a gha miẹn egbe. Sam! Sam! Ija, wẹ rre evba? Vbe mẹ madam, te I gha kpọnmwẹ iko wa vbe odọ. Ọ wa ma, a wa mwẹ gha rre, khama ẹre wẹ I rhie ọghe ọse mwẹ Rita, I ghi ra rre evba zẹkpẹ, u họn a? Yes, madam. Ọ gha rre gha tama ẹn. Rita, doghe ne I ghi ye ọse mwẹ. Sẹ ne u ye yi, vbe ọ gbe uẹ? Iye mwẹ nọ, ọ khian khu mwẹ fua vbe owa ọdọ. Iya, a miẹn emwi ne a rẹn vbe unu ruẹ. Iye ọmwa vbe ya khu ọmwa vbe owa ọdọ yi. Uzọla agbalaka, ẹre ọ ghi wa ye na ne iye mwẹ ya rre. Do rrie, ọ ma rrie. Do gha rrie owa, ọ ma kpa. Ke obọ ne ọ ya rre, emwi ughughan sunu ne ima vbe owa mwẹ. I gha le evbare na owa mwẹ, wẹ ọ ma rhiẹnrhiẹn sẹ. I gha ọkpọn nẹ, ọ wu ukpọn mẹ ẹre ọ na, ọ wu ukpọn ma wan. A i ghi tọghe bed ne ọ rrọọ. Ẹdẹ a i wa mu ma, I wa rre bed ye ke ọ rhie da nuẹn. Egbe wọ wọn sẹ mwẹ, ma rẹn ne I khian ru. Oduẹn vbene uwẹ talọ ma mẹ na, ọ ma vẹ ne imẹ rẹn. Lare o, te uwẹ ghi yo ni kha na wẹ te iye uwẹ miẹn uwẹ ọdọ. Emwa ọse mwẹ, I ma rẹn eke ne I rrie, gha ma wẹ eke ne I ke dee. De ne ọ ma rẹn eke ne u rrie yi? Eba mẹ ke khama uwẹ ne uwẹ rhie ẹdagbọn uwẹ ne Osa. Osanobua gha rhie ẹre ma ruẹ nẹ nian. Wẹ o, kpaegbe, gia na erhunmwu. Iran ọse mwẹ, iran uwẹ ẹse. Eni Jesu. Ọwanrẹn. Vbe ne esagiẹn Jesu. Ọwanrẹn. Baba ne Baba, okute te ẹbitẹ ne ẹguọghọ. Ovbi ẹviẹ rre Baba, ọ wẹ irẹn ma ghi rẹn emwi ne ọ ghi sunu vbe owa ọdafẹn irẹn. Baba ne u lahọ, kemwikemwi ne ọ ghi rhirhi sunu vba, gẹrriẹ egbe ma uwẹ ghe Meri. Ọwanrẹn. Ne ọ miẹn ena ọdẹ ya la. Ena ya ma nọ rẹn, vbe eni Jesu Kristi ne ọ miẹn ọmwa fan. Isẹ. Wẹ o, gha rrie owa. Akhuo u gha dee, ne I rhie wẹ gha rrie odọ prophet ma, ne ọ na erhunmwu. Sokpan, ẹ ma yayi o. Ọ ma wẹ ẹse. Iye Osanobua. Vbene ẹghẹ sẹ na, okhuo ne imẹ rhie wa ye aro ẹre. Ẹsunu. Ọre ne ọ do a toha. Iye Osanobua. Honey, owọnmwẹ, ẹmwẹ wẹn ye mwẹ, I gha dẹghe wẹ, ẹko ghi gha rhiẹnrhiẹn mwẹ, I gha dẹghe wẹ, ohanmwẹ ghi gbe mwẹ, I gha dẹghe wẹ, udu ghi de mwẹ rre, ọbe mwẹ ni mose. Honey, owọnmwẹ, ẹmwẹ wẹn ye mwẹ, I gha dẹghe wẹ, ẹko ghi gha rhiẹnrhiẹn mwẹ, I gha dẹghe wẹ, ohanmwẹ ghi gbe mwẹ, I gha dẹghe wẹ, udu ghi de mwẹ rre, ọbe mwẹ ni mose. ọ biẹ mwẹ ye, erha ọ biẹ muẹn awa. A gha dia agbọn ẹmwẹ na rre, iye wa wa sẹtin ru ọna. Eo. Emeri, u i khọ mwẹ guasa. Imẹ i ẹse, Emeri, u sẹ mwẹ sẹ Patrick ra re? Ne u ye u khiọ ẹre. Iye, u to ghe. Evba ne uwẹ na wa mu emwi hia fẹfẹfẹ rhia ye, ẹ vbe gbe itẹ. Ọ wa vbe na khin. Emeri, Emeri, u gha wẹ ne I ru emwi ne ọ mwẹ na rhie emwi ne ọ rhiẹnrhiẹn Emeri. Emwi ne ọ rhie ọha vbe ẹdagbọn Emeri. Iye a rrie igue, gu erha mwẹ vbe igue. Emeri, u wa ye ukhe vbe igue o, ma mu ya kha. Ẹbọ nua. Emeri wa wọ rhia. Iye, Emeri wa ye ukhe vbe igue. Emeri sẹ wa. Iye igue, iye wa, iye gbe vbe ya. Emeri wa ye ukhe vbe Patrick. Mu na kpa. Emwa lu khiẹ. Iye sẹ vbe sa wa wọ rhia. Ege ta na vbe rhun. Ege ta na vbe rhun, na ghẹ miẹn ukpokpo wa o. Ege ta na vbe rhun. Ege ta na vbe rhun. Ege ta na vbe rhun, na ghẹ miẹn oyan ghe owa. Ege ta na vbe rhun. Ne iye dan ghẹ biẹ ọmwa o. Ege ta na vbe rhun. Ne erha dan ghẹ biẹ ọmwa. Ege ta na vbe rhun. Na ghẹ mwẹ etẹn dan. Ege ta na vbe rhun. Ne ọmọ dan ghẹ lọ ọmwa rore. Ege ta na vbe rhun. Ege ta na vbe rhun. Ege ta na vbe rhun, na ghẹ miẹn ukpokpo wa. Ege ta na vbe rhun. Ne iye dan ghẹ biẹ ọmwa o. Ege ta na vbe rhun. Ne erha dan ghẹ biẹ ọmwa. Ege ta na vbe rhun. Na ghẹ mwẹ etẹn dan o. Ege ta na vbe rhun. Ne ọmọ dan ghẹ lọ ọmwa rore. Ege ta na vbe rhun. Ne okue ọ gha si yo. Ege ta na vbe rhun. Ne okue ọse dan si yo. Ege ta na vbe rhun. Ọse ne ọ gu ọmwa kuikue o. Ege ta na vbe rhun. Ọse ne ọ gu ọmwa kuikue o. Ege